tere tulemast kõigile webinarile Mina ja kliima ja kliimaõiglus. Minu nimi on Henri ja minul on täna privileeg olla tänase webinari moderaator. Tänasel webinaril on kõnelemas sotsiaalse ettevõtluse arendaja Diana Tamm. Tere, Diana! Tere! Aitäh, tore on, et tulekas meiega. Käesolev webinar on üks webinaril sarjast Mina ja kliima. Webinarid toimuvad Eesti rohelise liikumise projekti Facts for Future raames. Tänan Euroopa Liitu ja Bridge 47 võrgustiku, kes projekti elluviimist toetavad. Eesti roheline liikumine tegeleb keskkonnakaitsega. Meie eesmärk on parandada Eesti keskkonna olukorda ja suunata meie ühiskonda rohelisele ja jätkusuutlikule mõtteviisile. Tänast webinari ka salvestame ja kui tehnika toimib, teeme ülekandega Facebookis. Webinari esimeses pooles teeb Diana sissejuhatuse ning teises pooles saab arutleda, küsida küsimusi ja avaldada arvamust. Kõik on oletud kaasa rääkima. Muidugi kaasarääkimine ja kuulamine on vabatahtlik, ei koosta kedagi siin olema, kuid meil on rõõm, kui leiate webinarilt midagi enesele huvitavat. Kui tekib ettekande ajal küsimusi, võite need julgelt kirjutada koosoleku kirjavestlusesse ja hiljem leiame nendele ühiselt vastused. Webinari lõpetame orienteeruvalt pool kaks. Aga webinari teema juurde. Inimeste tegevus on peamine kliimamuutuste põhjustaja. Küll aga kõik inimesed ei panusta kliimamuutustesse ühe palju. Põhjariikides, näiteks peamiselt Euroopa, Ameerika ja Venema ja teised nii-öelda arenenud maad panustavad kordades rohkemad. Rikkam 10% populatsioonist on vastutav pea poole elustiili tagajärje tekkinud emissioonide eest. Samal ajal kui pool maakera elanikkonnast vastutab vaid 10% eest. Teisalt mõjutavad inimesi kliimamuutused piirkonniti väga erinevalt. Meil Eestis võib suusailmade kadumine olla kohutav nähtus, kuid samal ajal mitmel pool maailmas on juba täna inimeste elud kaalul. Näiteks Indias on eelmine suvi oli joogivee kriis, kus see otseselt mõjutas 100 miljoni inimese elu. Ja põhjakaanas elevad pered teavad hästi, kuidas puude mahavõtmine kiirendab kõrbestumist, kui neil tuleb samal ajal õhtusööki valmistada. Mida siis nemad peaks tegema? Kas rikkad liigid peaksid aitama? Kus jookseb piir ja kellel on õiglus? Sellest ja oma kogemusest kõneleb täna Diana Tamm. Diana, sõna on sinul. Võib-olla soovid tutvustada ennast. Kes ja kus see? Jaa, aitäh sulle. Kõigepealt ka aitäh kutse eest. Et tegelikult need kliimateemad ei ole olnud võib-olla minu jaoks selline tavapärane esinemis või loengupidamise teema. Et tavaliselt ma rohkem räägin sellest, mida Mondo naistega seal Kongokülas Põhjakaanas teeb ja kuidas me nende toimetulekut toetame. Aga võib-olla see tänane teema andis mulle ka endale võimaluse natukene nagu peegeldada, et mis see elu seal Kongokülas on, kuidas nemad oma ümbritsevad keskkonda tajuvad ja neid toimuvaid muutusi selles keskkonnas. Et selles mõttes oli mu enda jaoks see ettevalmistus võib-olla ka põnev ja see mõtete koondamine. Aga ma panen võib-olla selle oma esitluse käima ja siis ma räägin mõne sõnaga võib-olla ka, et kuidas ma sinna Kongokülla ise olen sattunud ja võib-olla ka see, et millele see tänane jutt keskendub. Ma panin muidugi sellise intrigeeriva pealkirja, et kes vastutab. Küsimus, mida ma kõik teada tahan. Kes vastutab ja kuidas me lahendame. Aga võib-olla see on see koht, kuhu me sinna loengu lõpupoole jõuame ja kus tegelikult ka teie mõtted on arutelus tere tulnud. Aga jah, mina olen Diana ja sattusin Kongokülla Põhja-Kaanasse kõigepealt 8 aastat tagasi, 2012 aastal Mondo vabatahtlikuna.
Ja mu ülesanne oli seal tegeleda sõpruskoolidega, et Eesti koolidel on siis Kongo külas olnud sellised sõpruskoolid. Ja tegelikult tollel aastal oli ka fookuses olid keskkonnateemad, nii et ma tegelikult siis 8 aastat tagasi seal juba ka tegin väiksid selliseid taaskasutusprojektikesi, et vaatasime, mis laadi jäätmeid külas tekib, kas neid saab kuidagi ära kasutada. Nii et selline esimene väike keskkonnaalane kogemus oli seal ka. Mondo ise on arengukoostöö ja humanitaarabi organisatsioon ja lisaks tegeleme ka maailmaharidusega. Ja see on Eesti organisatsioon, asutatud umbes 12 aastat tagasi. Ja Kongo küla Põhja-Kaanas on tegelikult üks esimesi kogukondi, kus Mondo siis 2009 aastal võib-olla selliste aktiivsemate programmidega pihta hakkas. Nii et oleme seal üle 10 aasta selles mõttes nagu käinud ja tunneme hästi võib-olla kohaliku sellist eluolu ja muresid ja on meil palju sõpru seal kogukonnas, kelle peale mõeldes ma ka seda tänast esitlust nagu kokku panin, et mida mina nagu nendelt olen ka tajunud, et kuidas nemad oma keskkonda suhtuvad, milliseid lugusid nad mulle räägivad. Et võib-olla siis ka see tänane vaade on pigem selline natukene võib-olla antropoloogiasse kalduv pigem kui selline loodusteaduslik. Et minu enda taust ei ole loodusteadustes, vaid tegelikult oppis kunstiteaduses, aga kindlasti need arenguriikide teemad ja võib-olla ka selline õigluse teema on mulle huvi pakkunud. Ja ma püüan siis ka nagu esitada võib-olla sellist nagu ausat vaadet, et vahel meil on võib-olla ka natukene selline idealiseeritud pilt sellistest põlisrahvastest, et kui me räägime mingist arenguriigi kogukonnast, et siis me arvame, et nad elavad hästi suures kooskõlas nagu kohaliku loodusega ja nii edasi, et võib-olla ma natukene siis nagu püüan rääkida ka sellest, et mida ma siis nagu selles osas seal koha peal märganud olen. Ja minu seljataga siin pildil paistab siis Kongo küla turg. Ja siin on just selline kasutatud riiete müük on siin selja taga käimas. Et see on ka selline suur osa seal kohalikust majandusest. Alustaks äkki geograafia harjutus, et kuna meil võib-olla see Aafrika kaart väga käpas ei ole, et võib-olla siis nagu mõtle korra, et kus Kaana su meelest siin Aafrikas asub. Et kui sa nüüd mõttes oled nagu näppu peale pannud, et siis Kaana asub tegelikult siin Guinea lahe kaldel. Nii et teda nagu iseloomustabki see, et siis kogu see lõunarannik on mereäärne, ookeaniäärne ja inimeste elu sõltub seal palju ka just sellest merest, kalapüügist. Ja Põhja-Kaana on siis kuidagi hoopis sellise teistuguse kliima ja teistuguse vaibiga, et on pigem selline juba nagu savanni ala ja pigem juba hakkab sinna nagu kõrbe äärala peale minema. Et pigem selline hooajaliselt nagu ülikuiv ja siis meie mõttes suvel on seal siis vihmahooaeg, kus on siis võimalik põllumajandusega tegeleda. Ja natuke seda sellist põhjalõuna võib-olla dünaamikat näitab ka see, et kuidas see areng seal Kaanas on toimunud, et Kaana pealinn on Accra. See on üks foto siis nagu Accra lennujaama piirkonnast, et siin on sellised nagu edevad majad, mis võiksid olla ka võib-olla ükskõik millises Euroopa linnas. Aga vastukaaluks siis üks tavaline majapidamine Kongo külas Põhja-Kaanas näeb siis välja selline. Isenesest väga õku, tehtud sellest samast maapinnast. Segatakse lihtsalt veega ja tuuakse natukene liiva lisaks. Ja sellest siis tehakse üksed väiksed mudapätsid, millest kohalike majapidamisi ehitatakse. Ja katus on ka kohalikust kõrrest. Meistritele tuleb muidugi natuke maksta, nii et päris tasuta see maja kätte ei tule, aga siiski hästi kohalikud materjalid. Mis on selliste majade häda muidugi on see, et nad vajavad igal aastal uuesti natukene ülesehitamist pärast vihmahooaega. Ja see tõttu on tegelikult iga kohaliku inimese unistus ikkagi saada endale selline tsementblokkidest tehtud maja, mida sa ei pea igal aastal parandama, et tal oleks ikkagi plekkatus peal, mis teeb küll maja tootult kuumaks, aga siin te jahvardan nagu see, et termiidid sul katuse peakohalt ära söövad.
Nii et sellised väiksed unistused on siis külaelanikel, kes elavad sellises traditsioonilises majapidamises. Ja siin on ka võibolla selline, kuna täna on natuke sellisest looduskeskkonnast ka juttu, et siis on selline klimaatiline kaart ka, et lõunapool on nagu oluliselt rohkem sademeid, seal on ka traditsiooniliselt olnud sellised suuremad vihmametsed ja mida ülepoole, et siis on, see on selline savannivöönd. Eesti keele siis rohtla, siis öeldakse ka selle kohta. Ja fotodena ka, et see on selline Kana ookeani rannik, et ilusud suured liivarannad. Ja väike vihmametsa vaade, et vihmametsad on täna Kaanas säilinud ikkagi peamiselt ainult nagu rahvusparkides. Et siin on üks väike rahvuspark Lõuna Kaanas ja vaatsin kohta raportit, et kus oli kirjas, et tegelikult Kaana 2018 aastal kaotas 60% oma olemasolevast vihmametsast ja see oli siis maailma troopika alade hulgas tegelikult suurim metsakadu. Et ja ma arvan, et asja ongi selles, et seda troopilist võibolla nagu põlis vihmametsa ongi nagu Kaanas niivõrd vähe nagu alles jäänud, et kui seda seal natukene maha võetakse, siis ongi juba selline protsentuaalselt nagu hästi suur kadu. Ja see nüüd, kuidas näeb välja tegelikult Põhjakaana, et see on üks vaade Kongo külale jaanvari kuisel kuiva perioodil ja mis on hästi iseloomulik Põhjakaanale on see, et seal on tulevad detsembri ja jaanvari kuus sellised Saharast liiva, ta ei ole otseselt liiva torm, aga lihtsalt nagu tuul puhub siis liiva kohale ja nähtavus muutub hästi madalaks ja loodus on juba hästi kuiv, nagu te näete. Ja ma ei tea, kas siin on ära tuntavad, aga see, no, et seda küla iseloomust nagu selline hajaasustus, et siin on siis sellised üksikud nagu majakatused on nagu paistasid siit kümk otsast. Et iga maja ümber on siis väike põllulap, kus kasvatatakse omale toitu. Nii et selline elu. Ja külal on siis väike selline külakeskus, kus on turg ja sellised üldkasutatavad hooned kirik ja... Ja siin on üks vaade ka natukene sellisel rohkem vihmaperioodil, et siis on maastik selline roheline. Natuke võibolla nagu kogu selle kliimamutuste nagu taustakohta Kaanas, et mis on nagu need põhisellised ohud, mida Kaanas siis nagu hinnatakse, on see, et kindlasti merevee tõus, mis mõjutab väga neid ranniku elanike ja ka kallaste erosioon. Nähakse, et põuad hakkavad sagenema, seda on nagu juba tajuda, aga arvatakse, et nüüd lähiaastates hakkab süvenema see põua probleem. Ja temperatuurid tõusevad, et praegu on siis Kaanas aasta keskmine on plus 26 graadi, et Kongo külas on kuskil märts-april näiteks on kõige kuumem aeg, et siis on selline 42-43 graadi. Et kui nüüd sinna nagu need mõned kraadid tõusu juurde lisada seoses kliimamuutustega, et siis hakkab ikkagi vaikselt see elukeskkond ka juba elamiskõlbmatuks muutuma. Aga mis on võibolla tegelikult, mida kõige rohkem kardetakse, on tegelikult vihmamustrite muutumist. Inimesed hästi palju sõltuvad põllumajandusest. Ma räägin sellest hiljem Kongo küla näitel natukene rohkem. Aga selline ebastabiinle sademete hulk ja see, et ei osata enam ette ennustada, millal täpselt vihmaperiood algab, see on ikkagi inimeste jaoks hästi raske ja see on väga suur löök toidulauale. Ja peamise mõjuna siis nähaksegi, et see kliimamuutused mõjutavad toidukasvatamist, hydroenergiat, millest Kaana palju sõltub. Ja tegelikult siis rannikualade ja põllumajanduses sõltuvate inimeste toimetulek on ohus. Ja tegelikult koht tervisele, et kui need kuiva perioodid pikenevad, siis maastik muutub äärmiselt tolmuseks. Ja ma juhtusin ühes kohalikus kliinikus nagu seina peal nägema sellist väikest väljavõtet, et milliste probleemidega inimesed aastas nagu kõige rohkem arsti juurde pöörduvad. Ja kui varem see oli näiteks malaaria, siis nüüd on selleks tegelikult hingamisteede haigused. Ja see ongi siis arvatakse, et see ongi peamiselt nagu selle tõttu, et keskkond on muutunud nii tolmuseks. Ja eriti kui sa oled siis ka elad kuskil asfalteerimate tee ääres, lihtsalt tolmu tee ääres, siis ta sellel kuival perioodil lihtsalt tohutult tolmab.
Nii et on oodata ka selliseid astmahaigete ja muude selliste krooniliste kopsuhaigete kasvu. Millised on nagu muud keskkonnaprobleemid Ghanas, et kuna need kliimamuutused ei ole kunagi nagu niimoodi ka üksinda vaadeldavad, et siis Ghanas on päris palju kaevandusi, et varasemalt tegelikult Ghana nimi oligi kullarennik, Gold Coast. Et ja siia maani neid on kullakaevandusi seal, suuremad kaevandused on hiinlaste omanduses ja Ghana riik siis teenib lihtsalt neid kaevandustasusid. Hiinlased ka ehitavad maanteid, rajavad infrastruktuuri, nii et tegelikult Ghana on ka üsna suures Hiina sõltuvuses. Ja kohalikud elanikud tegelevad ka illegaalsete kullakaevandustega, mida kutsutakse kalamseiks. Et nad on üks pinna, kas siis sellised pinnakaevandused, lihtsalt kuskil jõgede ääres kaevatakse väiksed auke ja sealt siis nagu sõelutakse selliste pannidega välja ja püütakse sealt siis väiksed kullaterasid leida. Või siis minnakse sisse vanadesse kaevandustesse ja püütakse sealt siis edasi kaevandada. See on ka hästi suur sotsiaalne probleem tegelikult, sest see on äärmiselt ohtlik. Palju surmasid on kaevandustes, et lihtsalt minnakse sisse, lõhatakse seal, ei osata arvestada sellega, et hapnik saab otsamaal ja nii edasi. Et noh, ka mina seal Kongo külas tegelikult nende aastate jooksul olen kuulnud nagu, noh, mitu minu tuttavat on tegelikult surma saanud kaevandustes. Ja noh, siis ongi sotsiaalne probleem, et pered jäävad isadest ilma ja nii edasi. Tervisele on seal veel suur oht ka elav hõbeda kasutamine, et need sellised väikestes illegaalsetes kullakaevandustes kasutatakse siis elav hõbedat selleks, et kokku koondada see kullapuru, mis on leitud, et tehakse selline amalgaam. Elav hõbe kogub selle kulla enda sisse ja siis omakorda põletatakse elav hõbe sealt nagu välja. Ja seda kõike tehakse ilma igasuguste kaitsevahenditeta. Nii et see elav hõbe läheb siis kohalikesse jõgedesse. Ta on oht inimeste tervisele, kes seal läheduses on sellel ajal, kui seda tehakse. Ghanas on ka siis õhu- ja veesaaste probleemid. Prügimajandus on üks suur mure, ka prügiminek ookeani. Kui sa seal pealinna lähedal mõnes rannas ujumas käid, et see on täiesti kindel, et sul ujuvad vastu lihtsalt mingid kilekotid, plastikmaterjalid ja need asi. Ja Euroopa elektroonika jäätmed on tegelikult pikalt olnud ka Ghana suur probleem, et kuuldavasti on sellest olnud segatud ka Itaalia mafia ja nii edasi, et kuidas lõpuks see Euroopa elektroonika jääde sinna Ghanasse jõuab. Metsade vähenemine on probleem, millest juba põgusalt rääkisin ja siis tegelikult ka see ülerahvastatusest tekiv koormus keskkonnale ja linnade suur paisumine. Ma panin siia ka ühe foto, et see on siis Akpobloshi on üks pealinna Akra slum, mis jutumärkides öeldakse on siis maailma suurim e-jäätmete prügila. See tegelikult ei ole tõsi, tegelikult on kõige suuremad prügilad Hiinas, aga kindlasti on ta nagu keeruline keskkonnaprobleem, sest seal töötab ka palju lapsi ja nemad siis põletavad tegelikult neid väärismetalle välja elektroonikast. Et siin on näha ka, milline must toss siin on. Ja noh, loomulikult jällegi tehakse seda kõike ilma igasuguste kaitsevahenditeta, et suur keskkonnakoormus. Seda tehakse jõe ääres, nii et tegelikult omakorda need reostunud veed siis jõuavad ookeani ja ta on loomulikult nagu suur tervise kahju inimestele, kes seal töötavad. Teisest küljest muidugi on ta väga algeline viis materjale taaskasutada, et seal tegelikult siis saadakse kätte need väärismetallid ja ta on noh, taaskasutuse mõttes noh, mõnes mõttes jällegi nagu hea, eks ju, aga lihtsalt tema hind on liiga suur. Ja noh, on argumenteeritud ka seda, et on tegelikult oluline sissetulek väga paljudele inimestele, kes seal summi aladel elavad. Nii et selline vastu oluline teema nende e-jäätmetega. Aga liigume sinna Põhja-Ghana suunas ja Kongo küla poole, et võib-olla väikse faktina ka, et Ghana elanike arv on 28 miljonit umbes. Et on jätkuvalt üsna kiiresti kasvava rahvaarvuga. Kongo küla asub siis täitsa põhjas Burkina Faso piiri ääres. Ja Burkina Faso on viimastel aastatel muutunud üsna selliseks rahutuks alaks, nii et kardutakse tegelikult ka terrorismi nagu sellist üle piiri tulekut ka Ghana aladele, et mida praegu veel õnneks nagu juhtunud ei ole, aga sellised ohumärgid on üleval.
Kongo külas elab hinnanguliselt umbes 7000 elanikku, nii et kui me räägime nagu külast, siis ta ei ole selline Eesti tüüpi 100 elanikuga küla, vaid ta on tegelikult nagu noh, lihtsalt maa-alalt nagu sellisel suurel alal ja koosneb erinevatest külapiirkondadest. Ja ta on siis asustatud tegelikult nelja suure perekonna poolt, kellel kõigil on üks esiisa, et ta on siis selline jah, traditsiooline Aafrika küla, kus on siis need erinevad klannid. Ja seal on siuke täpselt reglementeeritud siuke klanni süsteem, et siis hoitakse nagu seda geenibaasi puhtana nagu läbi selle, et siis mehed võtavad endale naise siis mitte siis nende nelja perekonna hulgast, vaid kuskilt väljaspoolt, et mingitest naaberküladest. Ja omakorda, kui sa oled siis naine, siis sa ei abiellu nagu oma küla sees, vaid sa siis nagu abiellud külast välja kuskile teise klanni. Ja nad on siis frafra hõim, see on ja räägivad, üks pere räägib kurunsi keelt ja neli perekonda räägivad siis napti keelt. Et sellised napti keel on selline üles kirjutamata keel. Et väga, väga põnev keel ja põnev on kuulda neid seda rääkimas, et see sisaldab ohtralt igasuguseid selliseid häälikuid ja matsutusi ja naksutusi. Aga milleks seal tegeletakse on siis põllumajandus, illegaalne kullakaevandust, millest juba natuke juttu oli. Ja siis erinev väike ettevõtlus, et ma ei tea, jalgratta parandus, õmblustöökojad, ma ei tea, mobiiltelefonide laadimise teenus ja muud sellised. Ja elu on ikkagi üsnagi nagu peost suhu, et noh, lihtsalt ka näide, et noh, turu peal müüakse siit üli väikseid suhkrupakikesi, eraldi kilesse pakitud, et korraga sa võib-olla ostadki siis nii-öelda kaks lusikateid suhkrut, et sa elad nagu päev korraga. Siin on ka väike näide sellistest kohalikest rahvarõivastest, mis on endiselt väga auses ja palju neid seal kantakse. Ja väike selline turuvaadega, et turul siis peamiselt on müügil põllumajandussaadused. Ja siis vähesel määral tegelikult ostetakse lihtsalt mingeid buljongi kuubikuid või väikseid tomatipasta tuube ja seepi ja võib-olla tikke, et need on need asjad, mida turu pealt ostetakse, et üldiselt majandatakse sellega, mida ise kasvatatakse. Ja nüüd võib-olla see üks selline kliimamuutustest võib-olla kõige rohkem mõjutatud valdkond seal Kongo külas on jah kindlasti põllumajandus. Ja just see põllumajandus on seal äärmiselt haavatav. Hinnanguliselt 90% peredest nagu sõltub ikkagi oma toidulaual puhtalt sellest isiklikust põllulapist ja sellest toidust, mida nad seal kasvatavad. Ehk siis kui on olukord, et nad ei saa seda saaki sealt põllult nagu kätte, et siis tegelikult nendes peredes on ikkagi rahaliselt väga suured raskused ja nälg on majas. Ja võib-olla siis ka sellise kogukaana pildi näitamiseks, et noh, terves Kaanas on 45% tööjõust, noh, sõltub täiesti sellisest sademete põhisest põllumajandusest nii-öelda, ehk siis neil ei ole mitte mingisuguseid niisutussüsteeme, et nad oma külvamisel ja lõikusel sõltuvad täielikult vihmahooajast. Ja võib-olla nagu sellisel väärtuste tasandil rääkides, et see oma toidu kasvatamine on ka nagu hästi suur väärtus seal koha peal, et Rose, kes on üks selline vanem proua ja meie korvipunujate gruppi liige, et ma mäletan, et tema rääkis nagu, et oma toitu mina ei müü. Et seda maisi, mis mina olen oma põllul kasvatanud, et see on nagu uhkuse asi, et ma seda ei müü, et see on nagu mulle ja minu perele. Et see jäi mul kuidagi tookord nagu hästi kõrvu, et ta nagu väärtustab seda hästi, mida nad nagu ise kasvatavad, et loomulikult kui on väga vaja, siis see võib-olla see toidujääk nagu pannakse mingil hetkel müüki ka. Ja võib-olla see surve nagu põllumajandusele tekib ka sellest, et pered ikkagi jätkuvalt kasvavad, et umbes 3,6 last on keskmiselt naise kohta Põhja-Kaanas. Ja need maatükid tegelikult siis selles mõttes nagu muutuvad järjest väiksemaks, et kui ühes peres on mitu poega, et siis sa mõnes mõttes just kui peaksid nagu selle maalapi oma poegade vahel nagu ära jagama.
et kui sa seda niimoodi mitme põlvkonna järel nagu teed, et siis jah, et see surve ka keskkonnale laieneb, et püütakse siis võtta nagu uusi põllulappe kasutusele ja sellega liigutakse nagu ka külast järjest kaugemale. Et täna nagu küla sees on tegelikult praktiliselt kogu maa nagu kasutuses, mida saab harida. Ja laienemisvõimalus on ainult siis nagu mingite metsaalade või selliste kaugemate, nad ütlevad nagu bush areas nagu nende arvelt. Ja sõltutakse vihma hooajast, mis peaks olema aprillist septembrini tavapäraselt või ütleme aprill-mai on nagu selline esimesed suured vihmad ja pärast nagu teist suurt vihma on siis see aeg, kus hakatakse külvama. Ja üks näide, et siis 2019 aasta oli selles mõttes erakordne, et vihmad tegelikult algasid alles juunis. Ja see tähendas seda, et tegelikult tekis nagu suur toidupuudus, et üldiselt pered on nagu arvestanud sellega, et neil on maikuuni siis olemas nagu see hoitud nagu toit on ju, et sealt edasi nagu võiks hakata põllu pealt juba esimesi noh, asju nagu saama. Aga kui vihmad tulevad alles juunis sa saad külvata, et siis see kõik nagu nihutab seda aega edasi ja tegelikult toitu ei jätku peredel. Ja ka rahaliselt on väga raske, sest üldiselt peredel sellist vaba raha ei ole, millega siis hakata nagu toitu juurde ostma turu pealt. Tekis ka see probleem, et loomad olid väga alatoitunud, et ka loomad nagu kuival ajal noh, söövad lihtsalt niid lehekesi nagu kuskil pargis ja tegelikult nad nagu väga ootavad ka seda aega, et kui need esimesed vihmad tulevad, et siis kogu see värske rohi kasvama, loomad saavad süüa ja juua ja noh, üks vabatahtlik Siljamal, kes meil seal külas nagu tollel ajal oli 2019 suvel, ütles ka, et noh, siin nähtavad lihtsalt loomad olid täielikult kõrendid, et kogu rasv oli nagu ära kasutatud. Ja tekis ka segadus, et millal üldse peab külvama, et need vihmade ebaregulaarsus on tekitanud selle, et sa enam nagu ei saa aru, et kas see oli nüüd see kas vihmaaeg on nüüd alanud või oli see lihtsalt nagu mingi üks vihm, mis tuli ja võibolla järgmine vihm tuleb alles kahe või kolme nädala pärast, mis tähendab seda, et võibolla see maha pandud seeme tegelikult selle ajaga juba, ma ei tea, linnud nokivad selle üles või noh, et ta ei saa nagu üldsegi kasvama hakata. Nii et osad ka nagu külvasid siis valel ajal ja tegelikult siis seeme läks raisku ja nad pidid siis kuskilt leidma raha näiteks, et osta uut seemet või laenata kuidagi naabritelt, et üldse saaks nagu külvata. Ja tegelikult kliimamuutustega seoses siis nagu kardetaksegi, et Kaana põhjaosas keskmiselt nagu siis igal viiendal aastal nagu hävib kogu saak. Et see on üsna selline muserdav väljavaade. Jaha, ma vaatan, et Maari on siin vahepeal küsinud, ma ei tea, kas ma vastan kohe, ma võibolla sellele vastan. et jah, et miks pered kasvavad arvuliselt, milline on naiste sõnaõigus selles? Naistel on väga vähene sõnaõigus laste arvus. Et laste arvu reguleerimine käib selle kaudu, et nad üritavad siis lastel pidada sellist kahe või kolme aastast vanuse vahet. Ja see toimub nagu niimoodi, et naine siis nii kaua, kui ta imetab lasti, imetab tavaliselt kuni kahe aastaseks saamise, nii et siis selle aja jooksul ta nagu ei maga mehega ja kasutatakse sellist meetodit ka, et magab ämma kõrval. See pidi olema kõige tuhusem rasutumisvastare vahend kaanas. Aga mis on naiste jaoks nagu hästi raske on see, et tegelikult ma olen ka rääkinud nagu paari kohaliku naisega, kes ütlevad ka, et noh, et mul on neli last ja ma tegelikult ei taha rohkem lapsi, aga see surve nagu mehe poolt on see, et mehed nagu näevad ikkagi lapsi nagu sellise isikliku nagu rikkusena, et ma olen nagu rikas mees, mida rohkem mul lapsi on. Ja kui nüüd see naine ütleb, et ma ei sünnita sulle seda viiendat last, et siis tegelikult mees võib võtta uue naise. Ja ka selline laste sünnitamine on võibolla üks nagu naise nooruse väljendus, et siis noh, tekib ka see, et aha, et sa oled nagu nii vana, et sa ei taha mulle rohkem lapsi sünnitada. Ma võtan siis nagu uue noore naise, kes hakkab mulle siis noh, jälle, eks ju, et ma ei tea, mingi neli last sünnitama. Et selles mõttes, kui naise kohta on võibolla see 3,6 last nagu keskmine, et siis tegelikult mehe kohta võib see olla nagu oluliselt kõrgem, et seal on ikkagi mehi, kellel on üle 10 lapse. Ja tegelikult noh, kõige suurem selline fenomen, kellest räägitakse, on siis üks külavanem seal Põhjakaanas, kellel on 120 last umbes praeguseks ja 19 naist. Aga üldiselt, ütleme, haritud perekondades on ikkagi näha selgelt nagu see laste arvu vähenemine.
ja ka linnades, et pigem jah, siis need, kes linna kolivad, hakkab tekkima juba see, et noh, et ma ikkagi tahan nagu kõigile oma lastele head haridust anda. Ja see noh, tõmbab siis omakorda nagu seda laste arvu alla, et pigem on selline kaks või kolm last. No ütleme, kolm last mulle tundub, et on selline haritud peredes võib-olla see siht. Ja noh, muutunud on ka see, et võib-olla noored nagu enam nii väga ei taha nagu seda mitme naise pidamist, et tegelikult ikkagi öeldakse, et noh, umbes, et mulle piisab ühest naisest ja noh, mingil määral ka see kiriku mõju on seal, et tegelikult katoliku kirik on hästi tugev seal ja omakorda ta võib-olla mõjutab seda nagu laste saamise poolt, sest katoliku kirik on siis rahastumisvastaste vahendite kasutamise vastu, aga teisest küljest ta nagu taunib seda mitme naise pidamist, et ta on selline kahetine mõju. Võib-olla üks teine teema lisaks sellele põllumajandusele, mis on noh, kindlasti kohalikus keskkonnas hästi oluline, on see metsateema, millega võib-olla ka sellist sidet nagu tajume siin Eestis on ju, et meil on nagu samad teemad laual. Et ma võib-olla tahtsin lihtsalt natukene nagu rääkida sellest, et miks see metsateema on kaanas nagu keeruline. Et võib-olla sellise nagu positiivse liikumisena, millest paljud kuulnud on see rohelise vöö või see Green Belt Movement, mis on siis Wangari Maathai ühe sellise vägeva Keenia naise algatatud ja seal on siis see mõte, et, noh, et rajada selline puude vöönd siis kliimamuutuste vastu ja kõrbestumise vastu. Ja ma olen tegelikult päris palju nagu Kaanas küsinud selle kohta, et noh, et kas te olete nagu ka sellega liitunud või kas te nagu tahaksite ka seda sellist rohelist vööndit sinna Kaanasse nagu rajada. Ja mitmed on sellest kuulnud või noh, ütleme võib-olla sellisel nagu valla ja juhtimise tasandil, aga noh, reaalselt ei ole nagu väga, väga Kaanas nagu midagi tehtud sellega. Ja pigem on ikkagi Kaanas nagu see, ütleme, metsade vähenemine nagu suur probleem. Ja milleks nagu seda puitu kasutatakse palju ongi just see sama toidu valmistamine, millest Henri korraks alguses ka nagu mainis, et ikkagi süüa tehakse lõkke peal, ei ole nagu kasutusel mingeid sellised eriti nagu tõhusamaid pliite. Alternatiiviks on siis söe kasutamine. Ja mõnes üksikus majapidamises kasutatakse siis gaasi. Ja mis on nagu võib-olla selliste puude istutamise algatuste puhul nagu keeruline, on see, et tegelikult paljudes Aafrika riikides on äärmiselt keerulised nagu maaomandi küsimused. Puuduvad nagu head sellised registrid nagu selle kohta, et kellele tegelikult maa kuulub. Et on siis just kui nagu mingid maaomanikud, kellele maa kuulub, külavanemaga koostöös siis tehakse ja nende klannidega koostöös tehakse nagu otsuseid, et kes ja kuidas saab maad kasutada. Aga näiteks puudega seoses on tulnud välja selline nüanss, et puud kuuluvad maaomanikule. Et isegi kui sul lubatakse nagu harida siis üles noh, mingid maalappi seal oma põldu pidada, siis tegelikult nagu need puud, mis kas või kui sina sinna istutad nagu mingi puu, et siis tegelikult see puu ei kuulu sulle, see puu kuulub nagu maaomanikule. Ja kui see puu peaks hakkama siis nagu vilja kandma, mis iganes puude siis on, siis, noh, siis on ka tegelikult maaomanikul on põhimõtteliselt õigus tulla ja lihtsalt korjata sealt nagu viljad ära, kui sa ise nagu õigel hetkel jaole ei saa. Et see nagu natukene noh, vähendab nagu inimestel seda motivatsiooni, et võib-olla oma maja ümber istutada puid. Lisaks on veel siis selline nagu traditsiooniline uskumus seoses sellega, et puid ei tohi istutada. Et puud peavad nagu ise kasvama minema. Ma ei ole päris kindel, kus selle nagu uskumuse juured või taust on, aga seda ma olen nagu mitmelt poolt kuulnud. Aga see on nagu ka võib-olla üks selline uskumus, mille vastu nagu on nüüd ütleme aktiivselt nagu ka kohalikud nagu rääkima hakkanud, et nad ütlevad, et noh, et ikkagi ei ole nii, et tegelikult on okei nagu puud istutada, et noh, mingit suurt traagilist tagajärge nagu ei järgne sellele. Kindlasti on siis nagu metsadele ka selline nagu majanduslik surve, et ma juba rääksin sellest nagu põllumajanduse laienemisest seoses rahvaarvu kasvuga, aga noh, tihti tulevad ka sellised nagu algatused ja vahel ka nagu Kaana valitsuse poolt, et öeldakse näiteks,
et India pähkli kasvandused on hästi tulusad ja ma ei tea, jagame tasuta näiteks istikuid ja nii edasi. Ja mis siis nagu juhtub on see, et tegelikult mingid vanad põlispuud, näiteks shea pähkli puud, raiutakse maha ja tehakse asemele tegelikult siis pähkli istandused. Nii et kuidagi sellist nagu karu teenet loodusele nagu sellise majandusliku kasu eesmärgil ja inimeste toimetuleku toetamise eesmärgil, noh, tegelikult ikkagi nagu tehakse. Ja kindlasti puude istutamise juures on hästi keeruline teema ka see, et kuival perioodil on loomad vabapidamisel. Et kuna kuskil seal september, oktoober korjatakse kõik saak põldudelt ja siis tegelikult lastakse loomad peale. Et seal ei ole nagu, seal ei ole mitte mingisugused aedasid ega midagi, et siis vihmaperioodil, kus põldudel kasvab nagu väärt kraami, siis peetakse loomi nagu oheliku otsas, et nad ei saa siis minna nagu paha peale kuskile kellegi vilja ära sööma, et see on nagu selline suur patt ja suur pahandus, kui selline asi juhtub. Aga kuiva loo ajal need lihtsalt kõik külaloomad nagu jalutavad vabalt ringi. Ja see tähendab seda, et sa pead tegelikult neid noori istikuid nagu tohutult hästi suutma kaitsta. Sest kui siis ongi selline hilinenud näiteks vihmahooaeg, loomad on tegelikult näljas, siis sa pead sisuliselt ikkagi mingi müüri ehitama ümber nagu sellele puule, et nad ei läheks ja ei nosiks seda ära. Et me oleme nagu Mondoga ka seal naistega koos proovinud nagu mingit puid istutada ja koolide ümber on olnud erinevaid puude istutamise aktsioone ja ütleme see puude ellujäämise protsent on ikkagi nagu äärmiselt väike seal. Et see nõuab sellist nagu aastate pikkust pühendumist, et keegi nagu kogu aeg sinna seda müüri kõrgemaks nagu ehitab, et kuni nad siis kasvavad nagu sellisest looma sirutusulatusest välja need olumised oksad. Ja siin on näha ka, kuidas naised siis neid küttepuid on käinud lõikamas. Ja võibolla mõne sõnaga ka sellised prügimajandusest, mis on võibolla see, mida, noh, mis meile võibolla siit Eestist nagu tulnuna kindlasti kõige rohkem nagu alguses silma paistab, et noh, et miks igal pool on nagu nii palju prügi. Et üks pool on nagu selles, et tegelikult noh, plastik on ikkagi võrdlemise nagu uus teema. Sellistes, ütleme, Aafrika külades, et tegelikult traditsiooniliselt on ikkagi kõik materjalid olnud sellised noh, samast keskkonnast nagu leitud, et ma ei tea, pudelkõrvitsest on tehtud sul sööginõu ja kulp ja noh, nagu ma näitsin, et maja ka, eks ju lihtsalt tegelikult sellisest mudast ja kõrtest ehitatud, et sellist mitte biojäädet nagu ei olegi tekkinud, aga noh, nüüd kindlasti kui inimestel ka jõukus mingil määral kasvab, siis on noh, järjest rohkem ka selliseid, et lisaks võibolla oma põllu maisile lähen ja ostan turu pealt ikkagi pakki küpsiseid või midagi sellist ja noh, nende kilekottide kasutamine on hästi suur. Aga noh, siin tasub kindlasti seda perspektiivi nagu hoida, et noh, et siiski tegelikult ikkagi inimese kohta nagu kümneid kordi vähem on seda nagu plastikut, mis kasutatakse, ütleme just eriti seal Kongo külas, kui võibolla inimene siin Eestis kasutab. Prügimajandusega on ka see probleem, et tegelikult noh, see sisuliselt on võrdne nagu prügipõletamisega, et seal nagu mingit sorteerimist nagu väga ei toimu, väljatud see, et loomad söövad lihtsalt biojäätme ära ja see on nagu kõik on. Ja. Et prügi põletatakse ja see, mida ei põletata, mis kuskil ära veetakse, et see tavaliselt lõpetab ikkagi nii-öelda prügimäel on. Ja prügi visatakse noh, lihtsalt tänavale maha, et väga nagu sellist prügikaste ei ole, mingi et see siis nagu püütakse kokku ja põletatakse ära, mis noh, omakorda tekitab eks ju sellist õhusaaste probleemi, eriti noh, linnades ja sellistes kontsentreeritud nagu aladel. Ja kile on kindlasti suur probleem nagu loomade jaoks ja noh, ma ise näen tegelikult seal nagu ühte seda võtit võibolla inimeste keskkonnateadlikkuse tõstmiseks ka, et ma olen nagu mõne inimesega seal Kongo külas rääkides saanud aru, et ikkagi see probleem, et sul nagu kits on suremas, sest tal on magu plastikud täis, et need on nagu reaalsed juhtumid seal külas, et siis tuleb veterinaar, lõikab tegelikult maolõhki ja võtab selle kile puntra välja. Nii et ja miks seda just nagu juhtub on ka see, et seal turul näiteks müüakse toitu kaasa sellistes kilekottides, et siis sa paned tavalisse kilekotti, paned nagu siis kulbiga nii-öelda selle toidu ja inimene noh, läheb sööb kuskil selle toidu ära, viskab selle kile maha ja looma jaoks muidugi see toidu jäätmetega kile on tegelikult atraktiivne. Nii et see on nagu selline
suur probleem ja see oleks nagu üks võimalus ka hakata nagu inimeste jaoks natukene võib-olla arutama seda teemat lahti, et miks ikkagi see prügi vajaks nagu pigem ühte kohta kokkoondamist ja võib-olla ka ideaalis muidugi üldse nagu lõpetada nende ühekordsete kilekottide kasutamine sellise kaasostetava toidu juures. Mis seal võib olla positiivse poole pealt on see, et kindlasti Kaanas ja eriti maapiirkondades on veel väga aktiivne selline parandamiskultuur. Ma püüdsin leida ühte fotot, aga mul ei õnnestunud, et see on ikka hämmastav, kuidas nad näiteks mingit plastiktoole nagu suudavad parandada, et kui sul sellisel plastikaia toolil on nagu üks jalg ära tulnud, et siis see siis tõmmeldakse nagu alla tagasi, et nad ikkagi suudavad nagu asjad hästi, hästi lõpuni ära kasutada, mis on nagu asi võib-olla, mida meie siin Eestis oleme natukene nagu ära unustanud, et kipume uusi asju ostma. Ja on seal nagu märgata ka sellised üksikud nagu taaskasutusalgatusi, et seal on olnud näiteks kile jäätmete kasutamine nagu korvipunumises, et teha sellest siis selliseid nagu vitsu punuda, millega sa saad siis omakorda teha korvi. Või siis nagu kilepakendist heegeldada või õmmelda nagu mingisuguseid kotte või kilekeepe või selliseid vaipu, matilaadseid asju, et seal just näiteks erivajadustega inimeste gruppe on nagu kaasatud selliste asjade tegemisse ja tegelikult inimesed nagu suhtuvad sellest hästi positiivselt ja isenest nagu tahavad seda teha, et kuigi võib-olla muidugi see mõju nagu ei ole mingi tohutu, et nad suudaksid nagu kogu seda tekkivat jäädet nagu ära kasutada, aga võib-olla see üksiku näitena nagu positiivne. Ja võib-olla siis ongi, et kui ma natuke nagu võtan kokku, et siis võib-olla kui meie nagu vaatame seda, kuidas kohalikud elanikud seal nagu keskkonnaga toimetavad, et siis ühest küljest meil võib olla natukene selline idealiseeriv vaade, et meile tundub, et elatakse nagu hästi suures kooskõlas loodusega ja kindlasti on tõsi see, et nende jalajälg on ikkagi võrdlemisi väike võrreldes meiega või ütleme suurema osaga nagu lääne ühiskondadest. Aga samas võib-olla võib siia tuua ka nagu sellise vaate jälle, et näiteks suured imetajad on Kaanas nagu praktiliselt välja surnud. Et lihtsalt näiteks jahi pidamisel ei ole nagu üldse arvestatud sellega, et võiks tegelikult mingisugune kriitiline mass nagu jahiloomi alles jääda, et selles mõttes on nagu ikkagi tõsised teemad ja ei ole nagu sellist väga head võib-olla kooselu nagu loodusega, kuigi nad kindlasti sellises looduse rütmisel oled nagu rohkem kui meie ja kindlasti nagu tajuvad neid muutusi oma keskkonnas nagu väga hästi ja saavad aru sellest, et tegelikult kliima on muutumas, see mõjutab neid. Ja võib-olla see teine pool, mis meie vaatest on, et kui me seal, ma ei tea, keegi esimest korda võib-olla Kaanasse tuleb, et siis on kindlasti see sama, et mida me märkame palju on see, et miks te viskate prügi maha, miks te ihaldate sellise nagu plastiku rohke elujärele. Seda on tegelikult nagu tõesti näha, et selle elujärje paranemisega kaasneb tegelikult kohe nagu ikkagi tarbimise kasv. Et mõles mõttes võib nagu öelda, et suuresti ikkagi see väikse jalajäljega elu on ikkagi pigem nagu tingitud võimaluste puudumisest kui nagu teadlikust valikust. Ma tahtsin siia natukene näidata veel ka seda, et kust need võib-olla see küsimus, et kust need nagu muutused nagu selles ühiskonnas võiksid ka tulla. Et üks pool on kindlasti see, et nii nagu kõikel maailmas, nii ka Kaanas tegelikult on noored tulnud tänavatele ja nõuavad oma valitsuselt rohkem kliimamuutustega arvestavamat käitumist. Ja tegelikult selline Kaana valitsuse korruptsioon on nagu suur probleem ja president on küll sellise kestliku arengu eesmärkide mingi komissioni esimees, aga reaalselt ikkagi pigem nagu investeeringutes ja kõiges selles nagu Kaanas täna ei arvestata nagu selle kliimamõjuga, et tegelikult on ikkagi jätkuvalt nagu investeeringud lähevad sellistesse vanadesse tehnoloogiatesse, et selles mõttes nagu valitsuse poolt mingit väga progressiivset kliimateadlikku käitumist ei ole.
ja siia ka üks pilt nagu noortest Kongo külas, et nad on ka seal korraldanud siis selliseid prügikoristuskampaaniaid ja kindlasti see selline noorte teadlikkus nagu tuleb peale. Ja noh, võib-olla üks muutuste võimalus kindlasti ongi siis selles nagu hariduses, et täna need noored, kes on koolis, nad on kindlasti oluliselt teadlikumad keskkonnast, et seda on nagu näha. Üks minu noorsõber Abraham, kes on selline võib-olla 20-21-aastane, et tema näiteks ka nagu kirjutas mulle siin paar kuud tagasi ja küsis, et noh, kuidas teil Eestis nagu kliimamuutustega on ja siis nagu mõne sõnaga rääkis, et kuidas neil seal nagu kaanas on, et need teemad on kindlasti nagu õhus ka seal. Ja ma näen ka seda, et on selline nagu uus laine kaana selliseid nagu haritud noori ka, kes saavad nagu hea hariduse ja võib-olla siis nagu jõuavad, noh, saavad endale natukene rohkem nagu lubada ja kõik kogevad veidi seda tarbimist ja kõike, aga siis nad tegelikult jõuavad ikkagi sinna kohta, kus nad küsivad, et noh, milline on see kaana nagu jätkusuutlik areng. Nad tegelevad siis ka selliste iduettevõtete rajamisega, kus nad uurivad siis innovatsiooni näiteks põllumajanduses. Et Ashesi ülikool on üks selline hea ülikool seal pealine lähedal, kus on sellised jah, nagu mingi disainilabor, kus nagu töötatakse välja erinevaid lahendusi. Võib-olla üks huvitav näide on ka selline Impact Hub Accra, et seal, no seal on ka siis nagu erinevaid selliseid algatusi ja iduettevõtteid, kes noh, tegelevad erinevate valdkonnadega, aga seal on selliseid keskkonnasõbralike lahendusi nagu uuritud. Et siin on näiteks selle, ma vaatasin, et seal Impact Hubis oli ka neil ikkagi siin öeldud, et üks nende väärtus on selline truly sustainable, et hoolida siis nagu ise endast ja maailmast. Aga tulles tagasi võib-olla selle nagu alguse küsimuse juurde, et siis nagu noh, kelle vastutus on leevendada kliimamuutusi või teha samme nagu selles osas kaanas, et üks küsimus, millele mul nagu väga head vastust ei ole ja mis on võib-olla üks võimalik selline arutelu küsimus meile on see, et noh, et kas see keskkonnast hoolimine ja kliimamuutuste teadlikkus on tegelikult see luksus, mis tuleb nagu keskklassi jõudmisega. Ja see on võib-olla nagu see, mida me võime siis analüüsida nagu Eesti ühiskonnas ka, et kas on nagu teatud sellised sotsiaalmajanduslikud grupid, kes siis nagu mõtlevad keskkonnasäästu peale. Et kas sul on võimalik olla nagu, kas sa saad endale lubada nagu kliima ja selliste suurte teemade peale mõtlemist, kui sul tegelikult ei ole toitu laual homme? Et kui sul on nagu sellised väga esmavajadused, mis vajavad täitmist, mis on samas jällegi võib-olla paradoksaalne, sest teisest küljest, kui sa ka nagu tajud selle kliimamuutuste eesrinnas nagu seda, kuidas see mõjutab sinu toimetulekut ja sinu toimetulekut võib-olla 5 või 10 aasta pärast. Üks noh, selline mõte või märkamine, mis mul kindlasti on see, et kui ma mõtlen nagu Kongo küla elanike peale, siis nemad täna kindlasti tegutsevad ja hoolivad nagu kohalikul tasandil. Ja ma arvan, et see on nagu see, mida, noh, mida saab ka nagu toetada. Et ei saa nagu oodata, et nemad aduksid kliimamuutuste sellist globaalsust. Et noh, lihtsalt näiteks, et paljud need korvipunujad naised, kellega mina seal töötan, paljud neist ei ole isegi nagu pealinnas kunagi käinud, nad ei ole kunagi ookeani näinud. Et nemad ikkagi tajuvad neid asju hästi kohalikul tasandil ja ma arvan, et see, mida nemad ka nagu teha saavad, on hästi selline kohalik. Et sellised väiksed sammud, mida võib-olla ärgitada seal koha peal. Kaana valitsusest ma juba mõne sõnaga nagu rääkisin, et sellega on selles mõttes nagu veits kehvasti. Ja muidugi küsimus, et see, mida saab teha rahvusvaheline kogukond ja tegelikult meie kõik, et seda olukorda nagu seal kliimamuutuste eesliinil mõjutada. Ja võib-olla päris lõpetuseks ma tooksin nagu ühe sellise võib-olla näite või metafoori või selline mõtteaine, millega me Mondos nagu oma maailmahariduse meeskonnas oleme natukene nagu mõtisklenud, et on üks selline, Vanessa Andre Otti on üks maailmahariduse selline uurija ja võib-olla sükses natukene sükses radikaalsema lähenemise nagu eesrinnas ja ta on toonud sellise modernismi maja nagu metafoori. Et ta ütleb siis, et see tänapäeva globaalne ühiskonda suhteid, et seda võib vaadata nagu ühe suure majana, mille ülalpidamine nõuab rohkem ressursse, kui meil maal täna on.
Ja siis ongi nii, et tegelikult ma osad elanikud, peamiselt siis valge naha värviga ja lääne- ja põhjapoolsete riikide inimesed, meie nagu naudime selles majas siis just kui nagu neid paremaid elupindu, eks? Et meil on need nagu loftid ja need katusekorterid, kus me saame lubada nagu akende avamist ja rõdu peale minekut ja konditsioneeri ja nii edasi. Ja siis on tegelikult terve hulk ja valdav osa maailma elanike, kes tegelikult ressurssid puuduses ja väga keerulistes oludes peavad toime tulema. Ehk siis me võime kujutleda, et nemad on nagu aastasadu tegelikult seal nagu keldrikorrusel elanud. Ja võibolla, kes on näinud seda Korea filmi Parasiit, et noh, seal on nagu ka seda sama võrdlust toodud, et on siis üks pere, kes elab nagu keldris, kelle korter siis üleujutustega nagu vett täis läheb, eks ju, ja siis on nagu sellises uhkes, modernistlikus, suurte avarate pindedega majas elav nagu teine perekond. Ja see küsimus tegelikult, noh, meie jaoks nagu ongi, et kui see maja tegelikult täna nagu püsibki üleval natukene nendel keldrikorruste elanikel, eks ju, et me oleme nagu neid loodusvarasid eksploateerinud, me oleme meie saame tarbida odavalt tänu sellele, et kuskil on ikkagi väga odav tööjõud. Et siis noh, me täna näeme, et see on ikkagi jätkusuutmatu, eks? Et aga mis edasi? Noh, mida teeme meie? Kas seda maja üldse nagu annab parandada? Ja kas me saame seda maja laiendada nii, et nagu igaüks saaks, ma ei tea, kolime kõik sinna kuskile keskmisele korrusele kokku, eks ju? Et keegi ei ole loftis ja keegi ei ole keldris, ja et või noh, milline on see uus maja, mille me peame ehitama, et need on võibolla noh, need dilemmad, et mis me Mondos ka mõtleme, et kuidas, milline on see aus ja õiglane koostöö tegelikult nende kogukondadega seal kaugel ja noh, arvestades sellega, et nemad on ikkagi juba täna nagu äärmiselt haavatavad nagu nendele muutustele, mis keskkonnas toimuvad. Võt, ma selles mõttes võibolla lõpetangi siin. Siin on üks pilt ka nendest ägedastest Kongoküla prouadest, kellega ma koos töötan, kes sellised vahvaid korve seal punuvad, et eks lõppkukkutes nemad ikka usuvad ka heasse tulevikku ja nende unistus on ka, et kõige nende lapsed saaksid koolis käia ja kuidagi see elu oleks natukene stabiilsem ja turvavõrk natukene parem. Aga muutused ootavad neid kindlasti ees. Aitäh, Diana. Väga, väga hea lõpetus. Miks siis õhku päris mitmeid huvitavamaid, nii laiemaid kui kitsemaid küsimusi? Mõned küsimused said osalajate poolt juba esitlusajal küsitud. Nüüd on meil aega arutlemiseks, diskuteerimiseks. Küsimused ei pea üldse kliimamuutustega seotud olema. Rääkisime palju ka teistest keskkonnaprobleemidest, inimeste elulust üldiselt. Praegu järgmine pool tundi on selline ideaalne aeg, kus mõtteid vahetada, diskuteerida, küsida. Ühtegi vale mõtet ei ole. Kuidas me seda teeme? Kui soovite näiteks häälega küsimus küsida, siis kirjutage vestlusesse tärn. Kui soovite seda kirjalikult teha, siis võite tärni järgi ka kohe küsimuse küsida. Tärn plus, kui näiteks soovite teemale midagi lisada, mis parasega arutlusel on. Kui kirjutate vestlusesse, siis mina moderaatorina loen küsimused ette. Kui tunnete, et teema on mingi õhus, soovite kohe lisada, kommenteerida. Tõenäoliselt on okei, kui väga segaseks ei lähe. Ootame natuke. Ailil on küsimus kohe. Aili, võimalus küsida kohe praegu. Nii, kas mind on kuulda? Ma hakkasin kirjutama, aga siis mul tuli meelde, et saab ju mikrofoniga rääkida. Jah, siin on väga hästi kuulda. Küsimus on selline, et kui me käime mujal maailmas ja vaatame, mis probleemid mujal on, siis minu küsimus on see, et kas me oleme seal mujal olles saanud ka ise nii öelda mingisugust tarkust,
mida nagu siin saaks kasutada? Ja ma arvan, et see võib olla ka selline küsimus nagu suurele ringile, et eks igaüks saab nagu mõelda, et kas et mida ta nagu sellistest kokkupuudetest võib-olla teiste kultuuridega nagu peale noppib. Et noh, ma arvan kindlasti minu jaoks võib-olla seal Kongo küles on ikkagi see elu lihtsus ja noh, tegelikult see sama, et ikkagi toitu kasvatatakse ise, asju parandatakse, et on kindlasti nagu seal, kus neilt on nagu sellise säästliku eluviisi osas nagu palju õppida. Isegi kui noh, kui see ei ole nende poolt võib-olla nagu valitud eluviiseks ja nad on säästlikud mõnes mõttes, noh, sellepärast, et elu nõuab, on ju. Et olude sunnil. Olude sunnil tegelikult. Aga noh, sellest on nagu palju, palju õppida. Ja noh, üks asja, mida ma ise olen näiteks tajunud seal ka on see, et vaata ikkagi lääne ühiskonnas meil on paljud asjad nagu nii ära korraldatud, et sa tegelikult enam nagu ei taju hästi, et noh, et sa nagu lased selle vee sealt vetsupotist alla ja sa noh, tegelikult nagu ikkagi väga nagu ei mõtle, et kuhu see läheb, on ja et või sa paned nagu oma prügi nagu prügikasti ära, et noh, et sa teoreetselt tead, et keegi noh, viib ära ja siis sorteeritakse ja mingi selline, aga seal on nagu reaalselt, sul jääb nagu, sa lõpetad selle šampooni ära ja sul jääb see pudel kätte ja sa mõtled, et aa, okei, aga nagu, et sellest ei saa nagu noh, midagi, et ma pean selle nagu kas nüüd nagu ise mingi põlema panema siin aias või et noh, et sa väga nagu tajud seda, mida sa ise nagu tekitad seal, sest sul ei ole nagu seda süsteemi seal ümber, mis selle sinu eest nagu mõnes mõttes ära peidab. Et see on näiteks minul olnud siuke, et ma isegi nagu teadlikult sinna minnes nagu vahel nagu mõtlen, et kohe läbi, et ikkagi noh, mis ma sinna nagu üldse kaasa võtan, sest ma noh, ma ei taha nagu jätta sinna keskkonda neid asju, sest neist ei saa nagu seal mitte midagi on ja et lihtsalt ühe näitena. Et see vahetu tagasi seda sellega, mis inimesed seal teevad, on kõvasti suurem, ma aru saan. Lisaks Lilianil on järgmine küsimus, võib kohe küsida. Mul on isegi väga mitu küsimus, aga ma... Võib ka mitu olla. Ühikised küsimused, et ma võtan jälle liik palju aega ära. Ma siin kõigepealt küsida selle toidutootmise kohta. Sa rääkisid sellest Rosees, kes ütles, et oma toitu ma ei müü. Et ma tahtsin küsida selle kohta, et kas need on, nii palju kui ma tean, Afrika sellisest väikepõllumajandusest, et siis peamiselt need on need naised, kes harivad põldusid, et tahtsin selle kohta küsida, et kas need on naised valdavalt ja kas see põlluharimine, et kui nad siis näiteks oma tooted ei müü, vahel ju oletatakse nagu hästi palju kirjanduses, et subsistence farming või urban agriculture, bla, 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 et see annab naistele teatud iseseisvuse nagu meeste eest, et see annab neile mingisugused rahalisi vahendeid, kus on saad turult mingid tooted osta, milleks neil muidu võimalust ei oleks. Kas sa seda ka ütled, et kui nad oma tooted ei müü, et siis võibolla ikkagi, et kuivõrd see, jah, see oma toodang tõstab nende iseseisvust, siis ma tahtsin teine küsimus selle sama põllumajanduse kohta oli see, et need semned lähevad raisku, kui need vihmamustud muutvad ja nii edasi. Et kas nad siis valvad ikkagi kasutavad väga väheseid sorte või mis sorte või puuvilju, juurvilju nad kasutavad, et kas nad on siis, need ei ole siis oma semned, et nad ikkagi ostavad, et need on siis põhimõtteliselt siiski turult saadud või kuidagi mingisugused. Selle kohta tahtsin küsida. Ja ma arvan, et siis ma pärast võib-olla kommenteerin või mingid asju. Ja ma tahtsin tegelikult, ma arvan, et need kuulub võib-olla natuke kokku just selle maaomadi kohta, et kui ma ise Keenias käisin, et siis mulle ka räägiti, et hästi tihti ka sellised nooremad pered, kes tahavad näiteks ise oma seda asja alustada väikest põllumajandus, ettevõtet või põllumajandus harimist, saavad külalt selle mingisuguse lapi, küla vanema käes, mis määratakse talle ja siin on vaja näiteks pangas mingisugust väike laenu, aga kuna pank aksepteerib laenu saajan ainult eraisikulist omandit ja mitte sellest collective property, siis nagu see ei lähe läbi ja selle taha see takkadub, et kuidas kahjuks jah, selline see, kuidas öelda, collective property, nagu kogu... Ühisomand?
Ja ühisomand nagu takistab ka, mis on tegelikult minu arvates hästi tore asi, aga kuidas see takistab teatud nagu võibolla ettevõtlust. Okei, okay. Aitäh. Ja see naiste iseseisvuse küsimus võibolla kõigepealt selle põllumajanduse kaudu, et kui päres on meesliikmed ka olemas, et siis põldu haritakse nagu koos. Et selles mõttes ikkagi, kuna ta on teatud tegevused, seal on hästi rasked, et siis neid ikkagi nagu teevad need meesliikmed. Ja tegelikult ongi, noh, kuna seal ei ole, et noh, ikkagi üli vähe on mingid traktoreid kasutusel ja midagi sellist, et on ikkagi nagu käsitöö, et siis ikkagi nagu meeste roll on tähtis. Ja siis ongi nagu probleemiks ka see, et kui, noh, Mondo töötab palju nagu lesknaistega ka, et kui sul ei ole nagu neid meessost perekonna liikmeid, siis tekivad nagu palju probleemid seal nagu alates sellest, et see tegelikult see maa ei ole sinu nagu oma või sinu kasutada, sest kõik kuulub nagu mehele. Et tegelikult nad naise võimalus nagu vara omada on tegelikult nagu hästi väike. Et seal on isegi olnud nagu selliseid juhtumeid, kus noh, mõned külanaised on mulle rääkinud, et näiteks, et mees suri ära, siis tulid tegelikult mehe perekond tuli ja tassis nende kodu nagu tühjaks. Ütlesid, et need asjad kuuluvad nüüd meie perele on ja et umbes sina nagu oma lastega, okei, et noh, sa võid siia nagu elama jääda, aga noh, põhimõtteliselt nagu tegelikult see maja, mida nad nagu ühiselt nagu ehitasid, et seda ikkagi tajutakse nagu kui mehe omandit ja kus ta meest enam ei ole, siis ta ei lähe mitte naisele, vaid ta läheb nagu sellele mehe perekonnale, et need on nagu need hästi keerulised nagu suhted seal koha peal, mis noh, tekitavad ka sellist sisemiselt nagu tugevad sellest ebaõigluse tunnet. Ja samas, noh, mis on nagu positiivne on see, et mulle tundub, et see ikkagi on nagu natuke muutumas, vähemalt sellisel nagu noh, jutu ja retoorika tasandil, et kuidagi nagu, noh, ma ei tea, külavanem näiteks räägib, et ikkagi me peame lesknaiste eest hoolitsema, me, noh, nad on nagu see haavatav ühiskonnagrupp, et mitte see, et noh, võtame neilt nagu viimase ära on, jo. Et võibolla see noh, alati nagu praktikas veel ei rakenda, aga vähemalt nagu mõtte tasandil nagu midagi on muutumas. Aga naiste iseseisvus läbi põllumajanduse, et ma tegelikult Kongo küla näitel seda nagu väga ei näe, sest noh, ongi ikkagi, et seda põllumajandussaadusi ikkagi müüakse nagu vähe. Et aga naiste jaoks selline väike kauplemine on minu mõelest üks nagu selline iseseisvuse teema, et turu peal ikkagi müüvad peamiselt naised ja osad neist, noh, neil on siis selline oma väike äri, et nad näiteks, ma ei tea, ostavad kala ja siis nagu mingi praevad seda ja müüvad seda siis mingi tükkidena seal turu peal maha, et pigem nagu sellised tegevused annavad nagu sellist väikest nagu sularaha naisele. Ja noh, kindlasti me näeme, et Mondo noh, tegevuses, et me töötame seal ka nende käsitööühistutega, et on nagu need korvipunujad ja siis share või valmistajad, et nagu see sissetulek, mis nad sealt saavad, et noh, see on küll nagu selline, et mulle tundub, et naised ikka kuidagi noh, väga nagu tajuvad, et see on nagu minu sissetulek, et ma nagu noh, ei pea seda otseselt nagu mehega jagama, et ma saan ise nagu otsuseid teha ja naised ikkagi otsustavad seda peamiselt kasutada nagu oma laste ja oma laste hariduse jaoks. Et see on nagu hästi näha, et nagu lapsed on nagu ikka tohutu väärtus, et nagu, et esimene mõte, kui ma raha saan, on see, et noh, mida mu lapsel vaja on. Kas tal on mingid koolivihikud puudu või noh, mingid muud asjad, et seda on nagu näha. Siis oli küsimus nende seemnete kohta, et tavaliselt nad ikkagi hoiavad ise seemet, aga seal nagu võib lihtsalt juhtuda see, et sa nagu raiskad selle seemne ära, et sa olid hoidnud, eks ju, noh, kindla hulga, nüüd sa külvad selle ära ja tegelikult selgus, et see vihmaooaeg veel ei alanudki. Et vahel on nagu sellised nagu, noh, võibolla see ongi just probleemiks on nagu mitte selle vihmaooja nagu nihkumine nii palju, kuivõrd see, et sa ei saa nagu enam aru, mis toimub. Et varem oli hästi selgelt, et sul tuli esimene vihm, siis sul võibolla mingi nädala pärast tuli teine vihm. Ja kui see teine vihm oli ära tulnud, siis sa tegelikult teadsid, et nüüd hakkab vihmaooaeg. Ja esimese vihma ajal kunagi ei külvatud, külvati nagu teise vihma ajal. Aga nüüd on niimoodi, et sul peab üks vihm, teine vihm, siis läheb ikkagi tegelikult veel kuu aega. Ja alles siis tuleb mingi kolmas vihm ja sul tegelikult see seeme on nagu selle ajaga, noh, ta enam ei hakka sul nagu idenema. Et nagu selliseid probleeme on nad nagu rääkinud. Ja noh, siis tekib lihtsalt küsimus, et kust sa siis nagu saad uued seemned, et kas sa kuidagi, ma ei tea, laenad naabrilt või sa siis nagu võibolla turul keegi siis müüb, on ju, et selline probleem. Ja siis on see maa omandi küsimus ja see ühine maa,
ma ei ole Kongo külas väga kokku puutunud sellega, et kellelgi oleks nagu see laenu võtmise teema, et võibolla kuna nad ei pea nagu ütleme kommertslikel põhjul, noh, eesmärkidel seda, et neil on nagu ikkagi lihtsalt see väike põllumajandus oma tarbeks, et siis see laenu teema nagu ei ole väga tulnud, aga muidu see maa omand on tõesti nagu keeruline, et Põhja-Kaanas on seda nii palju ei näe, aga Lõuna-Kaanas on ikka tohutult probleeme sellega, et müüakse ära mingeid maatükke, mis tegelikult üldse ei kuulu sellele inimesele, kes selle ära müüb. Ja siis on nagu mingid suured, ma ei tea, maja seinte peale on kirjutatud, et this property is not for sale, on ju. Ja algas mõtlesin, et miks see nagu seal on, aga noh, see ongi täpselt sellepärast, et kui siis keegi nagu tuleb ja ütleb, et see on minu maja ja ma müün seda, on ju, et siis, noh, et sul ei ole nagu ka mingit registrit, kust seda tegelikult kontrollida, et kellele mingi maa kuulub. Et see, noh, ikka, ma olen seal kuulnud, et seal on ikka, noh, tohutud kohtuasjad ja politsei ja väljatõstmised ja, noh, sulle tundub, et mingi asja kuulub sulle ja mingi aastaid hiljem selgub, et sellel inimesel on üldse õigust sulle seda müüa. Et jah, ühesõnaga segane värk, aga Kongo külas ma ei ole nagu seda nagu kuulnud ja et see laenu teema oleks nagu probleem. Kas ma korra võin, kui nad on lihtsalt väga seotud, ma tean, Karola küsis, et mis juurvilju või kas neil on, kas nad kasutavad nagu piisavalt erinevaid asju, et ma ise just jah, kuulsin, et nad kurtsid ka, et kuidagi need oskused on kaduma läinud, et kuidagi see roheline revolutsioon tõi selle maisi või paar monokultuuri sisse ja isegi need väikeaiapidajad kasutavad siis ainult 2-3 sorti ja kui üks neist just ei idane või vihmeb ära või mis iganes, siis nagu kuidagi ei ole seda, et neil on 20 erinevat mingisugust spinatisorti ka veel, et nad on suhteliselt sõltuvad siis sellest ühest kahes sortis ja kuidagi on ka kahjuks oskused kaduma näinud. Ja mulle tundub, et seal Kongo külas nagu ei ole väga olnud seda mingite monokultuuride nagu peale tulemist, et mis on, noh, ma arvan ka väga hea. Ma tean, et seal nagu mingid aastat tagasi tegelikult natuke nagu hakkas tulema mingid sellised maisi kasvatusettevõtted, näiteks, mis olid ka nagu selle GMO-ga seotud ja just sellega seotud, et sa oled siis nagu laenuga või rahaliselt nagu seotud siis selle ettevõttega, eks ju, et sa saad neilt igal aastal siis uued seemned ja veel mingi väetise ja sa kasvatad seda mingit konkreetselt nagu sorti on ja. Et praegu nad ikkagi mulle tundub, et kasvatavad palju nagu neid väga kohalike sorte ja ikkagi on nagu võrdlemisi mitmekesine, ma ütleks, et neil on hästi traditsiooniline ikkagi see toidulaud nagu seal külas, et linnades on nagu näha seda, et noh, palju on mingit sellist nagu makaroni peale tulnud ja noh, mingid sellised asju, aga külas ikkagi ja nad kasvatavad nagu hirssi, mingid kohal erinevad hirssisordid, ma arvan mingi umbes 4 tükki, maisi, ube ja siis noh, selliseid nagu sibulat, tomatid, sellised, et noh, see ei ole nagu väga lai, mida nad seal nagu kasvatada saavad, sest noh, see pinnas ikkagi ei ole nagu väga hea, aga sellist teravilja mõttes nagu kasvatavad küll nagu erinevaid asju. Ja. Seoses toidutootmisega on tulemas ka järgmine nädal webinar permakultuuri disaineri Marian Nummertiga, kellega räägime ka siis seemnetest, muldade viljakusest ja sellest, kuidas toitu toota loodusega kooskõlas, et järgmiseks nädalaks. Loodan, et küsimused said häid mõtteid. Karolal on üks küsimus või mitu? Jaa. Ma olen nüüd hiljuti hakanud natuke rohkem kuulma ja uurima nende nii-öelda humanitaarreiside kohta ja ma olen mõelnud, et kas võib ka nendega justkui teha hoopis nii-öelda karuteene nende kohalikele, et kui valge inimene tuleb nii-öelda neid päästma ja kohalik, just nagu nende kohalike enda tarkus või see, mis neil lahendatud, need justkui ei toimi, et siis võiks selline õpitud abitus ka võib-olla neil kohalikel tulla, et mis sinu enda kogemus mitte selle poolega. Ja ma arvan kindlasti see on nagu hästi suur mõttekoht ja selline enese analüüsi koht nagu alati, et noh, see nagu põhimõtte peaks olema, et do no harm on ju, et ka vahel need parimad tahtmised nagu ei pruugi nii hästi nagu minna. Et ma arvan, et seal on noh, üks võti, mis ma ise näen, on tegelikult ikkagi see, et sa tegeled nagu nii piisavalt nagu väiksel tasandil, et sa ka nagu adud väga hästi nagu seda oma tegevuse mõju. Et me Mondos nagu oleme püüdnud nagu püsida kuidagi ühe kogukonna tasandil, et siis sa nagu saad ka jälgida seda, et,
et sul on nagu isiklik side inimestega, sa saad nagu koguda seda, noh, seda kohaliku sisendit, et need asjad nagu, mis me teeme, oleksid nagu kohalike poolt tegelikult nagu läbimõeldud ja soovitud. Samas, noh, siin on ka nagu, ma näen ka vahel nagu seda teist ohtu, et kui sa lihtsalt ka küsid nagu, et mida te tahate, siis nagu sellest võib ka nagu tekku võibolla soovid või asjad. Ma ei tea, kas mul katkes korraks, ma vaatasin, et mu internet. Hetkeks katkes. Nüüd kuuleme hästi. Okei. Et jah, et nagu ma arvan, et see võti on jah nagu selles, et kohalikega koos nagu püüda hästi läbi mõelda neid asju, mis tehakse. Ja noh, üks põhjus, miks me oleme ka selle sotsiaalse ettevõtluse nagu mudelit püüdnud rakendada, ongi ka see, et oleks nagu kohalikele oskustele ja nagu kohalikele materjalidele tuginev nagu ettevõtlus, mis samas oleks nende inimeste enda juhitud. Et noh, mina nagu ei juhi seda naiste ühistut, et tegelikult naised ise nagu juhivad seda ja see on enda jaoks nagu ka selline suur nagu võibolla nagu jõustamise või kasvu koht ka, eks, et sa peadki nagu mõtlema läbi oma tegevust, oma planeerimist, arendama mingid oskusi, mis on seotud nagu noh, kliendisuhtlusega ja kõige sellega, et sest noh, lõppkokkuvõttes tegelikult need inimesed soovivad nagu suuremat stabiilsust oma ellu. Ja küsimus on, et nagu, ja noh, ütleme selliseid nagu tuleviku väljavaateid nagu oma lastele ja nii edasi, et ma arvan, et enne kõike nagu need saavadki tegelikult tulla, noh, ideaalis nad tulevad nagu riigi enda arengust. Ja et nagu kunagi minu mõelest, noh, humanitaarorganisatsioonid või abiorganisatsioonid ei saa nagu teha ära tegelikult seda tööd, mida riik ise oma nagu mingis loomulikus arengus nagu peaks tegema. Et võibolla me näeme nagu natukene enda rolli ka selles, et sa korraks nagu sa astud sisse ja sa natukene nagu toetad, kuni need muud süsteemid nagu ise järele jõuavad. Et võibolla ka näiteks hariduse toetamise mõttes, et me toetame laste haridust seal Kongo küles, et meie ei saa kunagi nagu ühe riigi haridussüsteemi tegelikult nagu üles ehitada. Ja kui me ehitame ka näiteks üles, noh, isegi kui see oleks teoorias võimalik, ehitame üles haridussüsteemi, lõpuks tekib ikka küsimus, et kuhu need inimesed nagu lähevad või mis on nende perspektiiv nagu pärast kooliharidust. Et mõnes mõttes see, nagu, see ühiskond peab ise nagu kuidagi samsammult tegelikult nagu neid arenguid nagu tegema. Ja võibolla noh, meie saame lihtsalt nagu mingit väikest sellist nagu, noh, mingit auku täita nagu kuskil, kuni nad ise tegelikult nagu jõuavad sinna. Et selles mõttes ma arvan jah, et seda abi ei saa kunagi nagu üle tähtsustada ja peab tegelikult olema nagu üsna ettevaatlik nagu sellega, mida teha, et olla tundlik nagu selle kohaliku konteksti suhtes. Mm-hmm. See on ka see koht, kus nii-öelda, et meie lääne inimestena ja riikile saaksime natukene tagasi tõmmata ja minna siit suures majas ja keskele kokku, et alt keldis saaks ka järgi tulla. Tassin veel selle ja naiste hariduse kohta, ma ei üldse laste hariduse kohta öelda, et vist see üks kõige paremini toimib lahendus ka nii-öelda selle kliimamuutuse osas oleks ka ju tegelikult naiste harimine üleüldse ja just nendes üle maailma tegelikult, et mis aitaks hoida nii-öelda populatsiooni lõpuks siis kontrolli all. Et mis minu jaoks hästi huvitav nii-öelda avastus on olnud, et kui me räägime või mõtleme, et, jah, et seal Aafrikas, Aasias kasvab populatsioon tohutult, et seal on ju nii palju inimesi, meid siin Euroopas on palju vähem. Kõik nagu see evolutsiooniliselt on see nagu loogiline fenomen, et mida raskemad on tingimused, seda rohkem inimene paljuneb ja see toimib selleks populatsiooni jalal hoidmiseks. Et kui tingimused läheksid paremaks, siis see ei oleks ka võib-olla kaks nagu selline puht evolutsiooniline fenomen ära. Mm-hmm. Ja et just täpselt, et vahel nagu tuuakse kuidagi seda, et, noh, et miks me toetame mingit meditsiini nagu näiteks arenguriigis, eks ju, et noh, ongi hea, kui iga laps umbes ellu ei jää, eks ju, noh, selline, et neid on nagu niigi palju või noh, umbes selline, et aga noh, tegelikult on noh, ajalugu näitab nagu hoopis vastupidist, eks ju, et kui sul tegelikult, kui tekib see kindlus, et kõik lapsed, kes ma sünnitan, tegelikult ka nagu kasvavad suureks ja et siis tegelikult hakkab sündimus nagu vähenema, on ju.
Ja, ja noh, see, ma näengi nagu ka, et seal Kongo külas ka, et kindlasti see, et see võti on tegelikult nagu meestes on ju ja võibolla see on see koht, mida noh, meie nagu Mondona ka ei ole nagu väga võibolla adresseerinud ja noh, tegib ka küsimus jälle sellisest nagu vastutustunde, noh, tundest, et kas, sa, noh, kas või kuidas sa saad ka seda adresseerida, eks ju, et nagu sekkuda sellistesse nagu, noh, mingitesse pereelu või kogukonna elu nagu küsimustesse on ju, aga noh, mulle tundub täna, et pigem on nagu naistel see teadlikus nagu kõrgem sellest, et kui palju lapsi ma nagu tahan ja võibolla kuna nad ka nende jaoks ei ole nagu oluline see, et, noh, et mul oleks tohutud lapsi, vaid pigem nagu see, et minu lastel ikkagi läheks nagu hästi, noh, et iga üks minu lastest tegelikult nagu saaks elus hakkama on ju ja ma ei tea, et mul oleks võimalik neile nagu kooliharidust pakkuda, et seda nagu naised, kohalikud naised peavad hästi oluliseks, et siis nagu kuidagi jah, nagu meeste poolt nagu tundub praegu olevat pigem nagu see surve nagu rohkemate laste saamiseks ja võibolla selline noh, ikkagi jah, see sama taju, et ma olen ikkagi rikas mees, kui mul on nagu palju lapsi, et sellest võibolla peaks kuidagi nagu üle saama, et ma olen rikas mees, kui mul on nagu 3 tublit haritud last on ju, et ma ei tea, kuidas seda sellist nihet nagu mõjutada. No, need on suured küsimused, eks ühe webinariga ma neid ära ei lahendagi, küll vestlused on põnevaid olnud. Nüüd on selline 7-8, võibolla 10 minutit veel vestelda küsimusi, küsida mõtteid. Praegu on selleks parim võimalus. Lilian, jah, palun. Aga mul on selline, ma tegelikult ei taha, ma taha, tahtsin tegelikult oodata, et keegi ehkki ise küsib midagi. Ma nüüd vaatasin teisipäeval sellest hästi provokatiivset postkoloniaalsed, kuulesin see seminaari, kus oli nagu ikka väga, ma nüüd ütleks radikaalne, aga selline väga teissugune lähenemine igasugusele arenguabile ja ka hariduse ja tervishoiusüsteemide aitamisele selle, aga just see arenguabi ja Saksamaal ja kõik nüüd Lääne-Euroopa sellised vabatahtlikud programmid olid seal tohutu kriitikal. Ja see oli, ja nagu põhimõtteliselt Karole juba ise ka küsis natuke, et ma nüüd ise ei ole ka veel jõudnud otsusele, et mis arvamusel ma ise olen või kuidas ma ennast seal positsioneerin, aga nad jah küsisid, et miks me sinna üldse läheme, et kas me läheme sinna selleks, et kuidagi, et me kõik juba alateadlikult tunneme, et me elame üle, et ma just lugesin ka sellest raamatut, et on öeldakse, et me elame üle oma võimaluste ja siis see raamat kritiseerib just seda, et me ei ela ju üle oma võimalust, vaid me elame üle teiste võimaluste, et me elame üle nende inimeste võimaluste, kes keldris olevad näiteks, see on ju parasiidiga, parasiid on just jumala hea võrdus sellega. Et see on juba esimene asja, mis nagu kuidagi meil skisofreeniliselt arvab, et me elame üle oma võimalustega, me ei, jah, just, et need on teiste võimalused, kelle arvalt me elame ja kes selle arvalt ei pääse siis näiteks maa peastatele korrustele, et meil kuidagi alateadlikult tunneme seda ebaõigust, me teame, et see tuleb kellegi teise arvelt ja kuidagi siis tekib selline psühholoogiline vajadus ja midagi kuidagi sa kompenseerida või kuidagi head teha. Et ta just kritiseeris seda bad Alice ja good Alice, et nagu need head partnerid ja head koostööd ja halvad koostööd. Ja siis ma võibolla saan sulle pärast linki, ma arvan, et siin see võiks tohutult huvitada. Yeah. Aga ta jah ütles just, et millega ma olen, et ma olen selle teemadel mõne inimesega rääkinud, et tegelikult tema arvates näiteks esiteks seda ei tohiks üldse, nagu kui ta kritiseeris põhimõtteliselt seda, et kui öelda arengu abi näiteks, siis areng ise enesest juba implitseerib või nagu see sõna tähendab juba seda, et seal on teatud hierarhia sees, et me oleme need arenenud ja nemad on need, kelle on veel vaja areneda, ükskõik kuidas seda siis põhjendada, aga seal on juba selline hierarhia sees, et seal ei olegi võimalik nagu võrdselt kuidagi mingisugust koostööd teha, kuna see sõna ise juba tegelikult tähendab seda, et seal on hierarhia ja seal tuleb see valge inimene kuskilt Euroopast mingisuguste rahadega ja siis läheb tagasi. Ühesõnaga, ma arvan, et sa seda arvandam tähne ääle, et ta just kritiseeris seda ja siis ta lõpuks ütleski, et nagu mida siis teha.
et ta jõudis põhimõtteliselt selle põhimõtteliselt tema arvates, noh, see oli üks Lõuna-Aafrika mees, küll valge ja nahaga, aga ta ütles, et ta nüüd võtab selle marginaalse perspektiivi või nende, nende arengumaade inimeste perspektiivi, ütleme nii, et tegelikult peaks ju kogu see fakt, et kui nüüd selle modernse majaga võrrelda, et kogu see fakt, et enamus inimkond elab keldris ja meie elame seal, meie ütleme, elame esimese korrusel või teise korrusel ja siis on mõned seal kuskil katuse korrusel penthouses, et tegelikult seda, et seda olukorda muuta, sellega peab alustama tegelikult oma kodu riikides, et võidelda sellise ebaõigluse vastu või selle võimu jagamise vastu, et sellest tuleneb kogu see kolonialism tegelikult, et kas see tasuta või tööjõud või toonane orjandus või praegune orjandus, mida me lihtsalt niimoodi ei kuva, on ju, või siis just ressurste võtmine või toona, aga see, et me lihtsalt Euroopa ei suutnud eurooplasi toita enam ja siis saatsime nad okeanesse ja Ameerikasse ja Afrikasse, on ju, ja siis nemad hakkasid seal oma piirkondi. Võtma, et selline kolmekordne kolonialism ja see on ikkagi nagu pärineb kõik sellest võimu suhetest, mis on tohutud ebaõiglased, tohutud hierarhiaga, et kui me nende vastu siin ei võitle, siis ei tule lõppude lõpuks, kui me tegi sellest välja, et me sinna läheme ja siis seda arengut seal propageerime ja kes ütleb, et see areng on hea, sest vaadake, et noh, kuhu see areng on meid ju siin toonud. Et see, ja just mida sa, ma arvan, enne mainis, mis on ka huvitav, et just selline olude sunnil väikse jalajäljega olev ühiskond, et ma ise olen ka hästi palju tähelepandu uurinud ja nagu see tuleb tihti välja, et inimestel on väike jalajäl, kuna neil ei ole võimalust rohkem tarbida, aga see, me, nagu, et see on just selline üleromatiseeriv suhtumine, et meie, kui nemad järgiksid meie arengumodelli, ma ütlen just arengumodelli, siis nende jalajäeks suureneks ja noh, see suureneb muidugi ka meide kaudu, et nemad vaatavad ja arvad, et see ongi siis hea areng, on ju, et see on keeruline probleem, et ma saadan sulle pärast need lingid, aga ma just tahtsin väljada, et see on küll see nagu kriitika või see liidus rohkem see kommentaar võibolla. Ja ma arvan, see on hästi nagu huvitav teema ja kindlasti nagu see koht, kus noh, ongi kõik arengu koostööga tegelevad organisatsioonid nagu peavadki noh, enda sisse nagu ka vaatama, et see sama Vanessa Androtti nagu räägib ka sellest, noh, ka sellest modernistlikust majast või sellest metafoorist rääks, et noh, ta ütleb ka, et ikkagi meil on hästi palju nagu seda vajadust tegelikult näha hea välja ja teha head, on ju. Et tegelikult see sama, mida sa nagu ütlesid ka, et võibolla ka enda sellise nagu motivatsiooni nagu küsitlemine on ju, et miks me tegelikult nagu oleme seal ja teeme neid asju, et noh, teisest küllest ma nagu jälle ise olen, ma kunagi kuulesin ka mingit huvitavat nagu podcasti ühe loodusmehega, kes uurib neid suuri kaslasi nagu hästi kaugetes sellistes ligipääsmatutes nagu kogukondades peaaegu ja noh, tõtse, et noh, tema käest nagu ka tihti küsitakse, et noh, kas see ei ole ikkagi nagu kuidagi sekkumine nende nagu kogukonda, et kui sa nagu lähed sinna ja noh, uurid seal ja elad seal ja võibolla noh, sinuga koos tegelikult ju tulevad noh, mingid asjad ja mingid maailmanägemused ja nii edasi. Ja noh, tema kuidagi nagu tõiga selle perspektiivi, et noh, et samas kui sa küsid nagu ühelt külaelanikult, et kui su laps jääb haigeks, et kas sa tahad nagu, et tal oleks nagu ravi, on ju. Et siis tegelikult nagu iga ema ütleb sulle, et ta tahab, on ju. Et noh, et kust sa nagu ütled ka, et see areng on nagu hea või halb, on ju. Et tegelikult näiteks noh, ligipääs nagu tervishoiule või noh, see, et sul on kuidagi nagu mingi kindlus või usaldus, et noh, see ikkagi tohutu traagika nagu ükskõik, mis sotsiaalsest grupist me pärineme, kui su noh, nagu laps nagu sureb haigusesse, noh, mida sa tead, et see teoreetiliselt on nagu ravitav, aga lihtsalt see, noh, ma ei tea, et minu kogukonnas nagu ei ole, on ju, või noh, minu rahakotiga ma ei saa seda nagu teha, on ju. Et noh, see on nagu see koht, mida peab nagu ka meeles pidama, et kas, et kindlasti arengus on nagu neid negatiivseid aspekte, aga mingid asjad võiksid olla kuidagi nagu ligipääsetavad nagu kõigile elanikele maa peal, on ju. Et noh, see on võibolla see motivatsioon, millest nagu tahaks nagu juhinduda, on ju. Ja see mõte tegelikult, et me elame üle teiste võimaluste, et see on nagu väga, väga hästi öeldud. Aga jah, ma huviga nagu kuuleks kindlasti seda podcasti ka, millest sa rääkisid. Vaatan, et Leena on siin ka kirjutanud midagi, et soovitab jälgida No White Saviors.
Ja Leena Lingi ja Lilian, palun saada ka minule info. Selle kohta kindlasti lisame webinaari salvestuse hiljem, et kes soovib, saab lisa uurida. Tundub, et võime alustada. Okei, me võime, aga me ei pea veel alustama otsade kokku tõmmamisega. Diana, kas sobib, kui veel natukene vestleme? Okei, Karola, palun. Mul lihtsalt tuli, mida ma täna sattusin ka mingi teema peale, mille peale ma ei ole isega varem mõelnud ja mis on nagu väga kohutav selles mõttes, et väga on kohasti linki, aga kuidas siin küll Ameerika näitel või kohalike indiaanlaste naiste näitel, aga kuidas üle maailma tegelikult just kohalike ja päris maalasi naisi tapetakse, et üks Ameerikas siin on 10 korda rohkem kui teistes eetilistes gruppides. Ja kuidas üle 80% päris maalast naistest on kogenud oma elu jooksul vägivalda. Et siin lihtsalt selline mul ei ole küsimus, või on lihtsalt nagu välja tuua, et kui tegelikult, et me pruugigi sellest üldse teada, aga kas sa muidu ise oma kogemuste põhjal oled kuulnud kuidagi see Aafrikas või just Ghanas, kas on ka kuidagi mingit statistikat või välja tuua? Ma kunagi natukene uurisin nagu seda Ghana sellist nagu riigitasandi statistikat, et tegelikult huvitav oli see, et nagu noh, ametlikult ma ei tea, vaata, kuidas ka seda, noh, sest see naistevastane vägivald on selles mõttes nagu alati keeruline teema, et see sõltub sellest, kui palju seda raporteeritakse, on ju, et see sõltub nagu kuidagi kogu sellest süsteemist tegelikult seal ümber. Et siis ametlikult nagu on tegelikult need Eesti ja Ghana numbrid nagu üsna võrdsed. Ja sest tegelikult, noh, et kuskil oli vist mingi selline, et kas kolmandik naistest siis äkki või nagu elu jooksul on nagu mingil moel siis nagu sellist koduvägivalda või vägivalda nagu kogenud. Aga noh, kindlasti on see ka selline, seal on ka, noh, vaesuses elades nagu tekib alati nagu see väljakutse ka, et on palju seda, ikkagi väga raske on nagu välja saada nendest vägivaldsetest suhetest, et mul võib-olla üks selline konkreetne kogemus on ühe nagu korvipunujaga näiteks meie grupis, kes noh, ütles ka, et mees on, et mees tarvitab palju alkoholi ja siis purjus olles nagu umbes peksab teda ja nagu lapsi ja lihtsalt nagu, noh, mäletan, et see oli nagu kuidagi ka üks selline olukord, kus ma tundsin nagu ennast üsna nagu abituna nagu selles mõttes, et ikkagi sa nagu tajud seda, et sa lõpuks oled nagu seal kogukonnas nagu selles mõttes ikkagi nagu võõras on ja et kui ma hoidsin nagu meeles seda sama põhimõtet, et do no harm on ja et siis nagu kui mu instinkt oleks nagu öelda talle, et noh, ma ei tea, tule kas või nagu minu juurde elama või noh, midagi sellist, et siis noh, sa tegelikult pead nagu aru saama selles olukorras, et see ei ole nagu pikaajaline lahendus on ja et noh, mina saan ikkagi nagu talle, noh, see lahendus saab nagu tulla tegelikult ikkagi selle kogukonna enda nagu seest on ju, et mina nagu julgustasin teda siis rääkima lihtsalt nende noh, oma nagu perekonna vanematega, sest noh, ma tean, et seal on nagu eks selline hierarhia, et siis nagu need pere, ütleme selle klanni nagu vanemad meesliikmed, noh, nemad siis saavad nagu arutada neid asju ja nagu võibolla ka siis omada nagu mõju selle mehe üle, et noh, teda nagu siis kuidagi kontrollida või talle nagu noh, nii-öelda mõistust nagu pähe panna, on ju. Et see, et noh, et ta tuleb oma pere juurest oma 6 lapsega nagu ära, et noh, tal ei ole ikkagi tegelikult mitte kuskile minna. Et noh, et see on selline nagu raske nagu paratamatus seal, et kus noh, mõnes mõttes noh, ma vahel tunnen ka, et selles mõttes see töö on nagu keeruline, sest et sa mõnes mõttes pead oma südame nagu kalgiks tegema, et noh, nagu oma mingite instinktide vastu nagu käituma, aga lihtsalt nagu suurt pilti vaadata, sa saad nagu aru, et tegelikult sa ei suuda nagu lahendada seda olukorda nagu seal ja praegu, et noh, see juhtus nagu mõned aastat tagasi ja ma saan aru nagu, et noh, tänaseni see pere on nagu jätkuvalt koos ja noh, mingi, ütleme, kui ma olen seal käinud, ma olen ikkagi püüdnud selle naisega nagu vestelda ja ta on nagu öelnud, et noh, olukord on nagu natukene paremaks läinud, et natukene vähem on seda alkoholi tarbimist ja nii, aga noh, eks ta nagu, noh, tõenäoliselt jätkuvalt nagu väga keeruline on tema jaoks. Ja noh, seal ei ole nagu seda varianti ka, et sa nagu kuskile oma noh, näiteks vanemate juurde nagu tagasi läheksid, et see on ikka nagu mingi tohutu häbi, et kui sa nagu oma mehe juurest ära lähed ja lähed nagu kuskile, noh, ütleme, su perekond ei võta sind nagu tagasi.
et jah, see on kindlasti keeruline. Aga selle USA kohta, mida siin öelda, et või noh, ütleme Ameerika kohta, et ma olen ka kuulnud, et noh, Kanadas on minu mõelest üks liikumine ka, kus nad noh, on sellised nagu regulaarselt ka sellised nagu öised tänava marsid just nagu nendel tänavatel, kus siis need kadumised või need naiste vastased vägivalla juhtumid on olnud. Ja et ma olen ka nagu mingid artikleid kuidagi sattunud lugema sellest, et see on hästi suur probleem, et see, et just nagu selliste põliselanikul ka on see nagu statistiliselt nagu nii palju kõrgem kui nagu teiste elanikkonna gruppide hulgas. Ja kui tihti, kui me inimeste vajadused täidetud ei saa, siis tekivad sellised kaasnevad probleemid. Saan aru. Kahju. Aitame, kus oskame ja aitame tarvasti. Ma tundub, et võime tänase webinari vaikselt lõpetama hakata. Diana, suur aitäh, et täna tulid, et võtsid aega osaleid harida, kaasa rääkida, kaasa mõelda. Aitäh kõigile kaasa mõtlejatele, küsimuste küsijale, kõigile, kes tulid ja kuulasid. Olen, et kõik said webinaril midagi huvitavat enda jaoks, midagi, millest edasi mõtiskleda. Ühe webinariga me muidugi kõike maailma probleeme ära ei lahenda. Eks see pilt ole rohkem selline suurem pusle, millest samu haaval tükki kokku panna ja näha see enda perspektiiv, kus võibolla ka tulevikus panustada. Lilian jagas linki loengule kolonialismist ja Aafrikast ja selle paneme ka lisaks webinari salvestisse ja ka teised mõned lingid, mis said jagatud salvestis on peagi saadaval Facebookis, YouTubeis. Jaana, kas on veel mõned mõtted enne kui lähme mida mis sooviksid lisada? Korv meelest ära juba. Ega midagi selles mõttes, et elame ja hoiame nagu südame lahti headele lahendustele. Teeme seda. Natuke infot ka veel. Järgmine nädal on webinar toidu ja taime kasvatuse osas. Külas on permakultuuri disainer Marian Numert. Räägime permakultuurist, miks on seemnete, mitmekesisus oluline ja kuidas seda tagada. Kuidas tagada muldade viljakust ja kuidas see inimest elu mõjutab. Täpsemalt ürituse kirjelduses infokirjas sellest järgmisel reedel. Ja ja kui tunnete, et saite midagi olulist, tulge järgmisele webinaridele. Küsige, rääkige kaasa, mõelge kaasa. Ja järgmine nädalani. Olge kaitstud, olge terved ja kohtumiseni reedel. Aitäh kõigile! Aitäh kõigile!